Selâm aleyküm, bizim mühlislerimiz, bizi, bizim diñleyicilerimiz. İşte, Ramazannıñ yedinci künü keldi ve Ramazan kündeligi yayınları, inşallah, bugün kene de nevbetteki mevzusı çerçivesinde güzel bir sohbet bizlerni bekley. Bizim ocalarımız bir afta devamında Ramazan ayı aqqında, musulmannıñ musulmannıñ bazı şahsiy hususiyetleri aqqında çoq meraqlı subetler keçirdiler. Bugün ise bizler cemiyetimiz içerisinde bar olğan, bizni yaqından qasevetlendirgen, bir musulman içün müim olğan kene de bazı meselelerni tilge ketirecekmiz, inşallah. Sayğılı diñleyicilerimiz, aceba, özümizge dünyanıñ eñ büyük nimeti, dünyanıñ eñ büyük baylığı nedir kibi sual sorağanımız vaqıt, nasıl cevaplarğa rastkele bilemiz? Elbette ki, bir çoğumız içün dünyanıñ eñ büyük nimeti ve baylığı evlâttır, dep ayta bile, bazılarımız ise sağlıqtır, dep ayta bile. Er insan özü içün ne qıymetli ise, onı dünyanıñ eñ büyük zenginligi ve eñ büyük nimeti olaraq köre. Amma bu dünyanıñ köz açıp qapanıncaya qadar qısqa bir ömür olğanını köz ögüne ketirecek olsaq, dünyanıñ bütün nimetlerinden bir insannıñ saip olacağı eñ büyük bahşış Allahu Taalâğa imandır. Çünki bizim bu dünyadaki Allahqa olğan imanımız bizim ebediy dünyamıznı belirlegen bir şeydir. Eger bir insan bu dünyada er şeyge saip olsa, dünyanıñ eñ zengin insanı olsa, eñ sağlıqlı insanı olsa, çoq evlâtqa ve başqa nimetlerge saip olsa, amma imanğa saip olmasa, Allahu Taalâ onıñ yüregine özüne imanını bahşış etmegen olsa, bu insan dünyadaki eñ faqır ve eñ bahıtsız insandır. Bunıñ içün, sayğılı diñleyicilerimiz, sayğılı din qardaşlarımız, Allahu Teala bizlerni bir iman ile endi mukâfatlandırdı, bizlerni musulman yaptı ve halq olaraq da bizler asırlar boyu Allah'ın soñ dini olğan İslâm dinine mensup insanlardanmız. Bunıñ qadrini bilmek, imanımızın şükrüni er vaqıt Allahu Taalâğa etmek ve imanımızğa saip çıqmaq bizim boynumuzın borcudır. İmanğa nasıl saip çıqılır? Men tek iman ettim, Allağa şükürler olsun, lâ ilâhe illallah, Muhammeden Rasulullah dedim ve bu dünyamı da ahiretimi qurtardım demek, insannı yañlış yolğa, yañlış ayatqa alıp ketecek bir yoldur. Ne içün? Çünki iman bazı şeylernen tasdıqlanmaq kerek. Şimdi biz bir insanğa men seni pek sevem, meselâ, bir aqay apayına men seni pek sevem der, amma aynı zamanda bütün yalanlıqlarını oña qarşı yapar, o, qadınğa yaramaylıqlarnı kösterir, oña ihanet eter, onıñ isteklerini yerine ketirmez. Aceba bir qadın içün bu sevginiñ ne qadar eemiyeti olur? Şimdi bizler de men Allahqa iman ettim, men musulmanım dep te, özümizniñ musulmanlıq vazifelerini yerine ketirmegenimiz vaqıt Allahu Tealâğa ihanet etmek kibi bir şeydir. Elbette ki, Allahu Tealâ bizlerge yüreginde zerre qadar imanı olğan insan cennetke kirecektir dep ayta. Amma bu imannı ömrümizniñ soñuna qadar taşıp olmaq, soñ nefeste Allahqa imanlı bir şekilde ketmek ayrı bir mesele ve insan içün ayrı bir imtiandır. Çünki biz bilemiz ki, yanımızda 24 saat qanımızın içinde kezingen bir duşmanımız bardır, şeytan. Ve onıñ esas vazifesi, ömrüni, ömrümizniñ soñuna qadar. Bizlerni imanımızdan vazgeçirmektir, bizlerni bu dünyadan musulman olmadan, kâfir olaraq dünyanı terk etmek kibi bir vaziyetke bizlerni tüşürmek. Onıñ içün bir insan imanğa saip olğan soñ, Allahu Teala onı musulman qorantada doğurtıp, onı musulman yapqan soñ, ya da yoluna hidayet yolunı kösterip, onı İslâm çerçevesine qoşqan soñ, bu insannıñ yapacağı pek müim şey, imanınıñ aqqını bermek, musulmanlığınıñ aqqını bermek ve iç bir şekilde Allahu Taalâğa ihanet etmemek. Çünki insan Allah tarafından pek çoq nimetlerge saiptir. Allahu Taalâ bir insanğa özüniñ buña belki de aqqı olmasa bile, Bu dünyada yaşaması içün avasından közüne, eline, tiline, yüregine qadar bir çoq nimetlerle Allahu Teala insannı donata ve insandan bir tek şey istey, oña iman etmesini ve oña ibadet etmesini. Şimdi birinci qısmınen bizde çoğumuzda problem olmasa bile, ekinci qısmında kelgenimiz vaqıt bir çoq musulmannıñ şeytanğa aldanıp ta ayaqlarınıñ taqılğanı kibi böyle vaziyetler ola. Onıñ içün nasıl ki bir insan elinde Biñlerce para taşıp ta, devamlı o paranıñ başına bir şey kelmesin dep endişe duya ise, bir musulman da imanım bar, bu imanımı qorçalayım, imanım eñ yüksek seviyede olsun dep elinden kelgenini yapması kerek. Şimdi birimizniñ evinde milyonlarca dollar olsa, bu insan yuqusı yuqu olmaz, aşısı aş olmaz, devamlı buna coymamaq içün, qadrini bilip ta qullanmaq içün qasevetke tüşer. Bu faqır insannıñ böyle bir qasveti yoqtır. Zengin insannıñ aslında daa çoq qasveti olur. Amma insannıñ imanı, Allah tarafından berilgen o iman, Bütün bu dünyadaki bar olğan nimetlerden daa qıymetlidir. Ve nasıl ki bir insan dünya malı qolundan ketecek, coyacaq dep endişe ete ise, soñ nefesinde nasıl bir insan olıp o bir dünyağa ketecegine de ömür boyu endişe etip, qolundan kelgenini yapması kerek. Aksi alda bu iman iç bir şey ile tasdıqlanmay, tek iman olaraq ortada qala. Bunıñ aqqında Allahu Teala Hucurat suresiniñ on dörtünci ayetinde bizlerge şöyle buyura, Bedeviyler iman ettik dediler. De ki, siz iman etmediñiz, amma boyun egdik deñiz. Daa iman qalpleriñizge yerleşmedi. Eger Allah ve elçisine itaat etseñiz, yapqanlarıñızdan iç bir şey eksilmez. Kerçekten de, tek iman ettim, Allağa şükür, elhamdülilâh, musulmanım demek bizler içün yeterli degildir. Bizim musulman olğanımıznı er kün öz yaşayışımızda tasdıq etmek kerek. Bunı da tasdıq etken nedir? Birinciden, bizim Allahqa olğan ibadetlerimiz, Allah'ın yap degenlerini yapmamız, yapma degenlerini yapmamamızdır. Bundan soñ da bizim musulman şahsiyetine saip olmamız. Yani bu eki şey bir-birine kerçekten de pek bağlıdır. Birincisi, Allahqa ve Onıñ Peyğamberiniñ bizge yollağan şeylerine boyun egmek. Demek ki, bu nedir? Allahu Teala yap degenini yapmaq, Allahu Teala yapma degenini yapmamaqtır. İmannıñ tasdıqı budır. Bundan soñ da musulman ahlâqına saip olmaq. Bu yerde musulman ahlâqına saip olmaq kibi ibareni qullanğanımız aslında tesadüfiy degildir. Cemiyetimizge şöyle bir baqqanımız vaqıt, eki kategoriya insan köz ögümizge kele. Bu kategoriyadan birincisi, özüni bütünley Allahqa ibadet etmek içün adağan, amma özüniñ cennetteki güzel yaşayışından başqa iç bir şey tüşünmegen bir insandır, Men iman ettim, Allağa şükür, men cennetke kireyim de, menim esas ğayem bu dünyada bu, degen bir kategoriyadır. Bu kategoriya tışarıdan bizlerge güzel körünse de, içinde caillik olğanı vaqıt insanğa faydadan çoq, Allah'ın razılığından çoq Allah'ın ğazabını ketirgen bir seviye de ola bile bazen. Eger misal ketirecek olsaq, Allahqa çoq ibadet etecem ve çoq savap qazanacam dep, başqa musulmanlarnı hor körgen ve musulmanlarnıñ aqlarına riayet etmegen bir musulman tipidir. Meselâ, buna çoq-çoq örnekler ketire bilemiz. Meselâ, Meni ne içün sabah namazına uyandırmadıñ dep, apayını köteklegen bir musulman eşitemiz arada bir. Ya da, Caminiñ birinci sırasında namaz qılmaq daa sevaplıdır dep, ögde turğan bütün insanlarnı itiklep, birinci, ne olsa olsun, birinci sırağa keçmege oğraşqan bir insandır. Ya da, namazını doğru qılmaq içün arqadaki insanlarnı bağıra-bağıra, hususan balaçıqlarnı söge-söge namazını qılmağa tırışqan bir insandır. Tış olaraq baqqanımız vaqıt Allah'ın razılığını qazanmağa istegen bir musulman şahsiyetini köremiz. Amma bu işin içinde büyük bir caillik saqlıdır. Çünki Allah'ın razılığı iç bir zaman başqa bir musulmanların canını qırıp, canlarını ağartıp, ağırtıp qazanılmay. Bu demek şu ki, bir insan İllâ men, illâ men, illâ menim sevabım, cennette de men olayım qorqusı, bu insannıñ aslında imanınıñ seviyesini köstere, cailligini köstere. Onıñ içün şeytan böyle insanlarğa da pek yaqındır. Muhterem qardaşlarımız, bu mevzuda da diqqatlı olayıq, saqın ola ki, Allah'ın razılığını qazanayım dep başqa insanların aqqına kirip, oların canını ağırtıp, Böyle çirkin areketler özümizge yapmağa musaade etmeyik. Amma başqa bir kategoriya daa da bar, belkim bu ekinci kategoriya daa da qorqunçlı vaziyettedir, şu ki, menim yüregim temiz bir musulman kategoriyası. Ne yazıq ki, menim yüregim temiz musulman kategoriyası bizim cemiyetimiz içerisinde pek populâr, pek mod ve cemiyet tarafından pek de destek körgen bir musulmanlıq şahsiyetini köstergen añlayıştır. Şimdi bu seviyedeki musulmanlarnıñ hatası ne? Elbette ki, yeter ki menim yüregim temiz olsun demek Sözlerini bu insanlarğa musulmanların hayatlarında körgen hatalarını acısıdır belkim de. Yani insan dey ki, men böyle başqa insanların canını ağırtacağım yerine namazımı qılmayım, amma menim yüregim temiz olsun. Men başıma şal baylap yürip ta, insanlarğa yaramay söz aytmaq yerine, böyle açıq-saçıq yürüyim de, yeter ki, menim yüregim temiz olsun, degen bir musulman kategoriyasıdır. Er ne qadar güzel insan olmaq, başqa insanlarnı sevmek, böyle çirkin areketler yapmamaq İslâmda doğru körülgen bir kategoriya ise de, Allahsız ve ibadetsiz bir İslâm añlayışı da, o da bir yañlış bir İslâm añlayışıdır. Yani, men mulâyim bir insanım, men kimseniñ canını ağırtmayım, men birevge künçülik beslemeyim, birevge yaramaylıq istemeyim, amma Namazımı da qılmasam da olur, menim yüregim temiz, demek, insannı hatağa tüşüre. Ne içün? Çünki sen er kesge qarşı yahşısıñ, er kesniñ hatırını tapasıñ, musafiriñ kelgenin vaqıt qavesini damlamayıp yiberseñ, bir gece yuqlamazsıñ, çünki qasvet eteceksiñ. Amma eñ çoq Allahqa qarşı ayıplıq kösteresiñ. Yaşayışında er kesge ürmet, sevgi bar, amma Allah'ın yeri eñ soñ yerdedir. Bu ne demek? İbadetiñ yoqluluğı demek. Namaz vaqtı kelgeni vaqıt sen, menim yüregim temiz dep, raat-raat lavıçkanıñ üstünde oturmağa devam etesiñ. Oraza kelgeni vaqıt, raat-raat aşını aşaysıñ ve deysiñ ki, menim yüregim temiz, bu maña yeter. Amma Allah olmağan bir yürek. Temiz olamaz. Allah bardır, mutlaqa Allahqa iman etken er bir insannıñ içerisinde Allah sevgisi, Allah imanı mıtlaq bardır. Amma daa evel aytıp keçkenimiz kibi, Allahqa iman quru-quru bir iman degildir. Allahqa iman amellerimiznen, özümizniñ yapqan işlerimiznen desteklenmesi kerek olğan bir şeydir. Şimdi bir insan bizge bir, atalarımız arasında böyle bir ibare de bardır, Bir yudum qaveniñ 40 yıllıq hatırı olur degenler. Yani demek bir insan bizlerge bir kere bir yahşılıq yapsa, bizler ömür boyu bu yahşılıqnı unutmacamız. Bir zamanlar bu insan mağa bunı, bunı yaptı dep, onıñ balasına, çevarasına, nevarasına qadar özümizni borçlu körermiz ve yahşılıq etmege tırışırmız. Amma Allahu Taalânıñ bizge bergen bütün güzelliklerini, bu dünyağa kelişimizni, imanğa saip oluşımıznı, nefes alışımıznı bile köz ögümizge ketirsek, Allah tarafından ne qadar büyük bir zenginlikke saip olğanımız ve bunıñ da Allah qatında nasıl şükrüni berip olacağımız, Allahqa bunı nasıl qaytaracağımıznı tüşünmemiz daa doğru bir arekettir. Yani, menim yüregim temiz insan kategoriyası ve men cennetke kireyim da bütün kün ibadetke adayım bütün insanlarnı köz artı eteyim eki kategoriyası Eki üç kategoriyadır ve ekisi de İslâmın añlamayışından ortağa kelgen bir vaziyettir. Onıñ içün bir musulman er zaman orta, altın seviyeni tutturması kerek, biz ortada olmamız kerek. İnsanlarnı atlap da iç bir zaman Allahnıñ razılığını qazanıp olamacamız. Aynı zamanda da bütün canlılarnıñ hatırını tapıp da, köpeçikke bile, mışıçıqqa bile merhamet kösterip da, Allahnı eñ soñ planğa atmaq da bizim yolumız degildir. Onıñ içün, muhterem diñleyicilerimiz, keliñiz, bizler bu yürek temizligi meselesine daa ciddiy baqayıq, çünki yürek öz-özüne temizlenmez. Yüregin temizlegen bazı protseduraları bardır. Bulardan birisi de namazdır, meselâ. Ha, böyle bir gerçek de bar, er namaz qılğan insannıñ yüregi temiz olmaya bile, bazı böyle bir şey de bar. Amma o namazını öyle bir qılmaq kerekmiz ki, bu namaz kerçekten de bizim yüregimizni temizlesin. Meselâ, oraza insannıñ yüregini temizlegen bir şeydir. Amma er oraza insannıñ yüregini temizlemez. Demek ki, bizler bu orazanıñ kerçekten de yüregimizni temiz etmesi içün qullanmamız ve oña köre tutmamız kerek. Çünki dünyada insan kelgeni vaqıt ter-temiz bir insan olaraq kele, amma zaman ile yapqan hatalarından, yapqan günahlarından yüregi qarara ve o yürekni tek ibadet, Tek Allah sevgisi, çoqça tevbe ve samimiy bir şekilde müsülman olmaq istegi temizleyebilir. Bir kün bu dünyağa temiz yürek ile bir bala olaraq kelgenimiz an, bu dünyadan mıtlaq bir kün ayırılacamız, er ne qadar bir insan ölüm aqqında laf etmege sevmez, amma bu dünyada daa qalğan ne bir padişah, Ne bir sultan, ne de bir alim olğandır. Onıñ içün epimizniñ soñu belli. O büyük künge şimdiden azırlanmaq bizim vazifemiz olsun. Yüregilerimiz temiz olsun, evlerimizge huzur ve bereket kelsin. Ve soñ olaraq da cümlelerimizni güzel Allah'ın sözleri ile bitireyik. Allahu Teala dey ki, Binasını Allah qorqusı ve Allah rizası üstünde qurğan insan daa hayırlımı, yoqsa binasını yıqılmaq üzere olğan bir uçurumnıñ kenarına qurğan da daa hayırlımıdır? Onıñle birlikte ceenneme yuvarlanğanmı daa hayırlıdır, dey Allahu Teala. Demek ki, bizler ev qurğanımız vaqıt, bu ev daa menim torunlarıma, çevaralarıma qalsın dep, ne qadar sağlam bir temel ata isek, demek ki, bu dünyadaki amellerimizni, yapqan işlerimizni pek sağlam bir bina üzerinde qurmamız kerek, bu da Allahqa iman, Allahqa itaat, insanlarğa qarşı güzel muamele, güzel ahlâq ve inşallah soñu da cennet olacaq. İnşallah. Daa Ramazan ögümizde, inşallah, daha güzel yayınlarımızda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ qaliteli ocaları ile beraber güzel sohbetlerde körüşmek tilekleri ile hayırlı Ramazanlar!